Giyoto mambo i aya sakn na pd ako sa board of, sakn i chairman sa giyangkoto a so kiyatinan ka saya ko Baloy Muslim Christian Movement for Peace. Giyoto i miyailay ngka an mambo memorandum of agreement ami. Sa giyangkanan a Lutheran. Ha? Kna ba tano kowa. Oway. Oway. Oway, aya patot na, aya patot na kikaswira rktano. Oway. Na sabap sa giyangkoto a opama na di kapamagadata na piyakikaswira rktano sa aya okit iyan na pinggiginawa iyan. Kaoto, miyakasompat a giyangkoto a Muslim Christian for peace, ha? Movement for peace. Na miyaadn a giyangkoto a kalilintad on. Na miyakasongkaw na, kaon da makapamisita. Na miyogo pn a giyangkoto a 51 battalion sii sa giyangkoto a masa a kiyapakasongka ron na aya oto a matatago sii na 51 battalion a sii matatago niyan oto a Philippine Army sii sa Balabagan. Oway. Na aya ikatlo a pakaisa na giyangkai a makapantag sa education. Giyangkai a Arabic ago English. Oway, oway. Sii akn na i miyakowan sa giyangkoto a pagari akn a bati akn bo, a giyangkai si Alim Said Ali Lomondok, giyangkai a director sa giyangkai a madrasa sii a Mala. About manga 13th century, maana manga mid of 13th century to 14th century, na mi-establish sa Simunul Tawi-Tawi so Arabic instruction. Madarisa. Oway. Aya maana niyan so Islam na manga about middle of 11 to 12th century na min-introduce so Islam. Aya maana niyan na so giyangkaya Arabic instruction na giyangkoto a giyangkai a tharoon na manga 13, manga mid of 13 to 14th century. 1360. Na miya-establish. 1360. Yes, yes, kaoto, 1360. Aya maana niyan imanto na aya miprarata sa ginawa o ana manga madaris iyan a manga administrator, so manga ustad. Na giyangkaya tig iran a lagid o kapkhada o madrasa, a pola madrasa, na skami bo na tig iyan a so sabaad rkami a di malo kiyasokayan, na mi-integrate sa antonaa ini na Arabic. Aya maana tig iran a patot na so Arabic, so English, na sii ka-integrate ko Arabic. Kaoto. Ka di imanto a giyangkai a curriculum na bnar a mi-integrate imanto, katii apiya giyangkai a adn a manga integrated school sii, katii ska na adn a integrated school iyo opama a pamilya, katawan akn a giyangkai a pamilya ngka na adn a mangondato family na giyangkai a kasoto. Oway. Na adn pn a giyangkai pn a opama na adn pn a ikadowa, iskwilaan iyo, ha? Opama na Khadijah. Na katawan ka ini opama, giyangkai a integrated imanto a school, giyangkai a curriculum. Na di makakno skami a maana manga wata iyan, apiya so manga pd ka, bnar a tig iyan a miya-integrated, o. Miyababaya kami ka karomasayan man ari o manga wata. A giyangkai a Isnin taman sa Friday, a Diyamat, na di mag-iskwila sa English. O. Na Sabto ago Akad, na di ta di pakapangadin so wata ta. Okay, miya-integrated. Miyailay, ya imanto, aya awid akal sa giyangkai a integrated imanto. Tabiya ta bo manga tabiya. O, pnabiya na ska opama. Na igira kowan a mas madakl a oras bo, da mabalance, go di na maito a oras sii ko Arabic, na aya samporna iyan, na so manga dadabiyatan sa giyangkai a kapagiskwila sa English, na igira kowan na da on bo mada. Ha? Lagid a giyangkoto a kaparti, go di na manga pd opama, manga giyangkanan tig iran a wika ng Pilipino, manga kowan, aya di ran ipananayanan so manga Bangsamoro na giyangkai a wika sa Luzon. Kna ba wika o Bangsamoro. Ba ini di mapakay a liyo sa giyangkoto a opama na kapakasold a giyangkai a manga ustad, a manga Arabic a kabgi ron sa opama na budget go di na ma-uplift mambo a giyangkoto a opama na lagid a giyangkai a madrasa, na o di siran ka-integrated ko DepEd, na so pd opama a madrasa dn, na mabaloy mambo a opama na regular so oras iran, Na siran man i ka-integrity dn sa Arabic. Opama na pmimili ka o sii ka so da giyangkaya English, inintegrate an sa Arabic, o giyangkaya Arabic a kadaklan on na inintegrate an bo dn sa maito a English a lagid a Malaysia, mas mala, ha? Ago mipangndao pn a giyangkaya olaola tano a Mranaw a da makasopak ko Islam. Lagid a Malaysia. Giya Malaysia na langon o olaola iran a da makasopak ko Qur'an, na taman imanto na di iran inggolalan. Antonaa opama aya giya i lini angkai, isa ini ko lini angkai, giyangkaya education. Alhamdulillah, tanto anan a manga kiyababayaan angkoto a pakaisa, isa kiyababayaan angkoto a pakaisa, giyangkanan a mipantag sa giyangkanan a education. Ilay niyo man, manga loks ami, manga pagari ami. So sakn on a, sakataw a manosiya na pokas ngka sa giyangkaya jihad imanto. Pokas ngka sa giyangkaya MILF imanto a giyangkanan a mipantag ko agama tano. Mipantag sa giyangkaya Arabic a pganad ko Qur'an. Na sakn na di akn siran suportaan. Khapakay a tharoon akn a mimblag ako kiran. Langowan a miyaneg akn a manga dato, manga nganin san a pagogop sa giyangkaya pagtig a giyangkaya manga pagari tano a manga mujahidin. Na aya bo a sabap a kapsuporta iran sii, kapakaayon tano sa giyangkaya di nggalbk na giyangkaya manga pagari tano a manga mujahidin, na sabap sa soasoat tano ko Allah a nggolalan sa andamanaya i so kabaya o Allah, na aya tano manggalbk, taros a so Qur'an na aya tano aya maana na matontot. Oway, mas mala so katontot. Giyangkoto a kabasa ko a ino tano ai. So manga pd rktano na di makitidawa. Nganin san, giya, giya, giya. A sabap sa giyangkanan a andamanaya i miporo a giyangkanan a ilmo ko agama. Maana giyangkanan a Arabic, ago giyangkanan a Islamic values. Oway. Di tano imanto mapnggolawla ka giya da miyakasibay a gobyerno tano. Da piya giyangkanan a ARMM na matatago sa giyangkanan a ARMM na tabi-tabi ako ko miyapt sa ARMM na sabap sa giyangkoto a da iran kanggalbk. Na khapakay a giyangkoto a aya maana niyan na kibababa a giyangkoto a Arabic ago giyangkoto a Islamic values tano. Giyangkaya bisiklo a pmbalan tano na pd anan a tgon. Aya maana niyan na o adn a amay ko maoma giyangkoto a masa a miyapnggobyerno tano. Na o adn a, kagiya, aya khasowayan man, manga loks ami, manga pagari ami, lagid a giyangkaya DepEd, Department of Education, o. Na aya khasowa na giyanan a Bangsamoro government na imanto na sii sa Pilipinas, kapapantagan imanto, ago sa ARMM, na Secretary of Education. Oway. Secretary of DPWH, para Public Works and Highway. Na anda di kapakasold a giyangkanan a Bangsamoro government, na aya mapnggolawla a giyangkoto a kowan na Minister of Education, Minister of Public Works and Highway. Ikatlo na khapakay a mbaal siran. So manga ulama tano na di man iran a mbaal, katagoan tano sa isibay so Arabic, Minister of Madaris. Khapakay a so manga goro imanto na makarpng ko sokay o manga maestra. O, na minomino so. Ikadowa, na khapakay pn a aya imanto a mababaloy a medium of instruction tano ko manga eskwela. Aya maana medium of instruction na pphagosarn a basa sii ko manga eskwelaan tano imanto na English ago Filipino. Na kna ba mustakil ko Allah, makatindg a giyangkanan a Bangsamoro government na aya pmbaloy a medium of instruction tano na tlo. Arabic, English, ago Filipino. Depende ko kasabota on o wata. So, kailay ako san, na aya bo pn a di on na soalan na minominos na bo makaplagid, di kabintaan o English, so aya maana na Arabic. O, di niyan kabintaan so Arabic. Ka lagid o ta kabasa, sakn na madakl a ingd a kiyapapasa. Malaysia, giyangkaya Singapore, miyamakowa na. Dodo na giyangkanan a, o, kna ba mustakil ko Allah. Anda dn i kapakagobyerno giyangkanan a Bangsamoro government, na lagid a Malaysia. Giya Malaysia na, adn a pmbtowan iran, miyakapira ko ron manga pamisita. Malaysian International Islamic University. International Islamic University of Malaysia, IIUM. Na kna ba mustakil ko Allah, a o tabangi tano o Allah, mokit sa giya manga pagari tano a manga Muslim countries, na makambal tano mambo sa International Islamic University of the Bangsamoro. Oway. Na aya pagosan roo a ilmo, na giyoto a kabasa ko a minominos opama, na makaplalagid so oras o English, ago so Arabic. Odi na khapakay pn a maona so aya maana a lalag na Arabic na malo mibababa so English. Ka lagid sa Malaysia. Oway. So, skano a manga loks ami, manga pagari ami, mas mala a ilmo a ino sa piyaganad iran na so ilmo o Qur'an, maana giyangkanan a Arabic, na tabita ko Allah na giya i masa a khapakay a tharoon ta a makaskano i makatindingan odi na minos na matabla so aya maana a lalag na kapakakapta o kagogobirni, maana miporo. So, giya i masa a kikiporo o aya maana a lalag na agama tano a agama Islam, mokit sa giyangkanan a Arabic iso. Ikadowa, na dipindi anan ko pngbaal sa manga pangitaban. Lagid o pamasa giyangkoto a iskwilaan ami, train ami sa giyangkoto a manga wata, manga ito, anda dn i kapita iyan pama, class iran, na pikibatiya ami kiran so Fatiha, pikibatiya ami kiran so English so Fatiha, na pikibatiya ami kiran man so Mranaw Fatiha. Para pkhailay oto ko poso iran. Dipindi oto ko aya maana a lalag na pakakapat. Lagid o kabasa ko, da pita kagai, na pitharo angkoto a manga ulama. Da piya, tabiya ko Allah, da piya aya dn a mbaloy a pangitaban tano imanto na so Qur'an, ka aya dn ptolongan na so Qur'an. Tabiya ko Allah. Odi na giyangkoto a iimanom so hadis o Rasulullah. Aya tano mbaloy na pangitaban na amay ko so pakaptindingan on na tkaw, di mapiya, di maontol, na da piya ki Qur'an, tabita ko Allah na di na pakay giya. Oway. Sii anan matatago, lagid a giyangkaya arm opama. Tabi-tabi anan ba na pntagan taw. So, lagid i manga loks ami, pagari ami, aya maana na giya pn i katawan akn, tabita ko Allah, oras. Ka giya gobyerno na miniyog siran sa mbala kano sa manga pangitaban iyan. Bisik, lagid a sakataw a mitharo a ulama kagai. A tig iyan a katawan sa matatago na giyanan a Sharia na samanaya. Skano a tig iyan a manga pagari akn a manga ulama. Aya mitharo na si Judge Abu Ali oto. Judge oto sa Sharia. Imanto a tig iyan a preparado kano sa antonaa i tindgan tano ko Sharia. Wala lagid o pamasisa ko, miyakadakdakl a tig iyan, i maana giyangkaya Sharia, ka adn a manga Sharia. Lagid a tig iyan a giyangkoto a inibaratan iyan na kapamoto so miyamankaw. Na kadipain tano na antonaa i giyangkoto a pitharo sa Qur'an, aya pitharo sa Qur'an na potolan sa lima so miyamankaw. Na kagiya tig iyan a madakl oto i khapakay a mapmaana. Anda i pmbtowan sa lima, so kmriyambo, so giyangkaya tampan sa giyangkaya kowan iyan, o tampan sa giyangkaya tpkn a giyangkaya kowan iyan. So, kinanglan a tig iyan a kapmbalanan. Lagid a tig iyan o tabi-tabi opama, ka manga saba, ibarat opama. Lagid opama o so miyapatot on a giyangkoto a kabono. Adn a okit a firing squad, bitinen, potan sa olo. Nganin san a tig iyan a palaya oto khapakay, ogaid na kinanglan a anda i